Ami ta sinta den stoel ki tabata televishon i pronto mi tende un zonida, brum brum drenta paden. Ora bira karo asina mi bai auto, e auto paden kaba. Te ora ku ora polisnan yega i ta den auto baha. Nan habri e porta bah'é, ta lundra bo buracho. Basta daño, ta dal e baha nan kaba prome ku lo bin kinan. Nan yama mai pai, mai ka papia ku nan. Pa no ta na kaminda ki nan yama mai. Mai ka bisa ki kos. Tin un situashon ku un insidente a sosodé kaminda ku un siudadano a keda sin un kas stabil i konsiderando ku den e sinku siguiente dianan aki nos ta bai tin awaseru i pa e kas tambe lo bai yena ku awa, si e kas no ta normal mas nos a bin traha afsprak kuné pa nos por tin un opvang, nos e opvang ta kla kaba, den kaso ku e awaseru ta menasá di molestia e kas, nos tin un opvang pa vang e op te ora ku su situashon stabilisá atrobe. E mener mes no ke bandoná su su kas, ke men pero e awaseru si nos tin un afsprak kuné, nos lo busk'é hib'é un lugá pa e keda seko i despues tres'é bèk su kas. Nos a keda di shòk ora ku nos a haña notisia pasobra ta un famia ku nos konosé hopi bon. I por sierto tur ora ku mi pasa akinan señor Trump ku señora ta sinta nèt unda e outo a drenta kas. I men bo ta keda hopi spantá pa bo sa ku den un frakshon di sekondo kosnan por tuma lugá. Danki Dios ku e daño material ta material i no ta tin insidente pasobra nèt den kas tambe tin un señora normal ta kose nèt na entrada e nanan ku tambe ora bin hasi bishita of ya ta top'é unda e outo a drenta. Den e sentido ei nos ta bendishoná ku e kos no tabata pió. Nos ta dunando e atenshon pa mira kon por mengua naturalmente e doló. Pa un famia ku ta hopi pegá na e kas tambe tin bes ta duro pa kombensé nan pa bai keda den un lugá di refugio. Sin embargo ta dunando tur e asistensia ku nos por pa asina tòg e famia por haña un sentido di trankilidat ku komunidat i en todo kaso nos gobièrnu tambe t'ei pa duna atenshon. Mi a invitá señor Herino Hermans pa bini bia pasobra Crisis Management ta e instansia ku na momento ku nos tin un kaso asina tin tambe e ekipo, tin tambe e liñanan di kontakto pa nos por asorá famia ku nesesidatnan mas básiko pa por pasa e anochi, awe nochi sigur i den e dianan aki nos ta spera yubida i dor di esei tambe e ta motibu èkstra pa tei pa sostené famia.